Ceuq ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-anr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf nuisar-euq lor. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, sarkir cuiv kaq mawf mya lawr. Gar dzeur yaf-euq heujawr lafkhoer, maqnoeq maqdur gar, haiq meuq paw jawr-eu aryuif tiq ghaq, maeqshi jaq paw nae tolaf-euq mae lawr. Ngaq-anr jir cawqguv-ir mya. Aryuif khoerghaq narhaq luf nar tanqsar ma de. Aqkaq uqcoer coer luf baqdanae, ngar jawrgar jeq tolaf-anr nga laer noeq nae toeqsaef ma lawq nga. Ngar maeqshi nya gar jeq tolaf-anr nga laer noeq nae toeqsaef ma lawq. Par toeqsaef khawf par tolaf-a lawq. Tiqpov par toeqsaef ma lawq. Maqsiq nya gar tolaf-eu mirnae lawr. Khoernar, aqlaf nae lafnoer laer toeq nae-euq ngaeq-anr laf-a lawq. Ngar siqnya-eu ardov saqlaq tiq ghaq lawr ngaq-a lawq. Ardov saqlaq tiq ghaq, aryuif tiq ghaq-euq irkanr dawqdae gha-ir taq lawr ngaq. Aryuif khoerghaq nga taq laer ngeur nar, Miqyaer-euq dawqkawq-anr maeqluf-eu tsawrhaq lawr ngaq. Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq mawf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yawqjawr navluf narhaq mawf-eu, narhaq geuf mawf-eu, gaq mawf-eu tsawrhaq tiq ghaq lawr ngaq-a lawq. Saqlaq khoerghaq-anr bae, tsawrmyanr mqpar aer ma-a lawq. Saqlaq khoerghaq-anr bae-euq narhaq tser narhaq tser jawrluf-eu aryuif tiq ghaq lawr ngaq-a lawq. Heugar yawqjawr navluf sarkir kaq kaq-aer, Jarlif guiqguiq-aer ghaq bif bif-aer dawqmaeq maeq-eu saqlaq heughaq aqsurghaq le laer, heughaq naeq-aer mawrjoer mawfnya laer, heughaq-anr siqnya mawfnya laer, aer aer narhaq-euq lawr ngaq-a lawq saqlaq khoerghaq-anr. Khoerngae povjawr-aq, saqlaq khoerghaq aqyawf kanr dawqdae gha dzoer-eu gar yaqler nae, ngaq-anr yawkaq-anr jawr nae tsofcaf naeqlaf-euq mae-a lawq. Khoerngae povjawr-aq, video call nae saqlaq naeq-aer khawf maqaer, aryuif khoerghaq naeq-aer khawf maqaer, mawrjoer ma-a lawq. Heu-aq, yawqjeq navluf-euq gharduq Sanqpaq Miqyaer nae laeqhmq lavsav taq-euq mirnae, Taiq mirkhanq-anr jawr-eu maqaer, Mawr mirkhanq-anr jawr-eu maqaer, Lav mirkhanq-anr jawr-eu maqaer, aqgar jawr khawf, heuzir lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer laqkhaq caer-eu deuq, tiq ghaq tirghaq mawrjoer mawrjoer-aer dawq ngaeqcawq nya, tiq ghaq tirghaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq siqnya mawf-eu deuq jir narhaq geuf laer, arlawq, yawqha maqghov shaw nya deuq khawf narhaq nya laer ghae-eu aryamq pyeuf mae, arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-anr khawf heulof kurcawq mawf mya. Ngar nya-eu bym mirnae nawr maqngeur-aer lawq. Sanqpaq Yeqsur nya-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur cawba bosav naeqlaf-eu baqdanae, arlawq, sheuqmaeq-eu ghaq pyeuf-eu, sheuqmaeq-eu ghaq yawsanr pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawr nae ngaeqghae naeqlaf-eu baqdanae, aqyawf lafsawq biflaf-eu baqdanae, aqcawq-anr panmaeq nya-eu jeq pyeuf mya, arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae, aqcawq lof-aer pyurshuir maqjav, yasiq tsawrganr maqanr, maqjawr gor-euq khawf, yawqha-euq artiv-anr yawqha Sanqpaq Miqyaer nae bidaef laf-euq gar nawq khawf shir mya, arlawq. Gaq-euq nyir deuq jir yawqha artiv-anr yawqha Miqyaer nae bidaef naeqlaf-euq gar, yawqha artiv-anr yawqha Miqyaer nae bijawr naeqlaf-euq gar, nuikhanr shir coer-eu lafkhoer yawdaef daef kar-eu laer heulof cawq mawf nya, arlawq. Teumirnae, aqduimaf tiq ghaq tirghaq maqsiq nya-euq khawf, aqgar jawr khawf tiq ghaq tirghaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae cawqcawq nya mae laer heulof bisiq ma, arlawq. Tiq ghaq nar dawq ngaeqcawq mawf-eu jav khawf, sanqbof bof-anr laf nya, dawq ngaeqcawq-anr laf nya mae laer gaq-euq nyir deuq-anr heulof bisiq ma. Iqnan sarkir kaq-eu gar naq ma, arlawq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.